айдың бағасына пәтер. Магнум Клаб картасымен 10,000 теңгеге сауда жасап, Алматыдан және Нұр-Сұлтаннан пәтер. Сонда 1,000 шақта басқа да жүлделерді ұтып алыңыз. Магнум. Өмірді толтырамыз. Завтрак с Ламбером. Это отлично. Сделайте сливочным завтрак обычный. Ламбер. На все случаи завтрака. А завтрак будет вкуснее вдвойне с маслом «Домик в деревне». Симптомы простатита не должны меня отвлекать. Витапрост. И я наслаждаюсь жизнью. Футбол вкуснее с Лейс. Лейс – официальный партнер Лиги чемпионов УЕФА. Сапаш, мы там отхала. Ши малой тлю. Коголем бультурлю. Хала буртужу. Не уход, чаги? Эй, мы студент кезим севр. Джулия деген қыз болған. Енді жасымыз. Әскерден келген кезіміз. Айттым ғой енді. Жас кезімді кішкенді сан қойлы болдым деп. Енді айттыңыз ғой. Жас кезімді талай шайқағам деп. Енді сол студенттікке